So we are going to start a day 2 Dharma lecture. Now I'm going to explain the difference between mindfulness and what vipassana. Mindfulness this morning, we have the 4 qualities of mindfulness: sati, rasa, vajjapatana. Characteristic of mindfulness is just to be mindful of the sense object. The sense object is already there, but we are not mindful normally, right? So in a retreat, we try to train to be mindful of every sense object, including when breathing in and breathing out, and also the touching point of the foot. At the same time, everything in detail, you have to just observe every movement of your body, and when you're observing every movement of your body, it is called Kaya Anupassana Satipatthana. Translation, I forgot it. ថ្ងៃនេះអាត្មាភាពនឹងសម្ដែងពាក់ព័ន្ធពីភាពផ្សេងគ្នារវាងសតិប្បដ្ឋាននិងវិបស្សនាពីព្រឹកមិញអាត្មាភាពបាននិយាយអំពីលក្ខណៈទីចតុកៈរបស់សតិរួចហើយជាពិសេសជាធម្មតាយើងមិនដែលបានយកសតិនឹងទៅប្រើប្រាស់ក្នុងជីវិតប្រចាំថ្ងៃរបស់យើងតែមកដល់នៅក្នុងពេលដែលយើងស្ថិតនៅក្នុងវគ្គបប្រតិបត្តិនេះយើងត្រូវការយកសតិនឹងដើម្បីមកប្រើប្រាស់នៅក្នុងការបប្រតិបត្តិរបស់យើងហើយទន្ទឹមនឹងទៀតសោតលក្ខណៈទីចតុកៈរបស់សតិមានលក្ខណៈមានន័យថាតាមទាន់ឬក៏តាំងនៅមាំក្នុងអារម្មណ៍ចឹងរាល់អារម្មណ៍ដែលប្រកបឡើងយើងត្រូវមានសតិ Good thing is in the Buddha's teaching, even each cetasika so much susceptible and so much profound. The Buddha explained very well. It is called Swakhato Bhagavata Dhammo. ជាចំណុចពិសេសនៅក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនារបស់យើងក្នុងពាក្យពេចន៍ម្ដៅរបស់ព្រះអង្គមែនតើទៅចេតសិកគឺជាសភាវៈធម៌ដែលមានសភាវៈល្អិតសុខុមក្រៃតែព្រះដ៏មានពភាកបានយកសភាវៈដ៏ល្អិតសុខុមក្រៃនោះមកពន្យល់ប្រាប់យើងយ៉ាងល្អិតសុខុមដូចដែលព្រះដ៏មានពភាកទ្រង់សម្ដែងថាស្វាខាតោដែលជាគុណរបស់ធម៌ Do you know the meaning of the Swakhato? តើនរណាយល់ពាក្យស្វាខាតោនឹងមានន័យថាម៉េចទេ Do you know? Swakhato is Dhamma is well expounded, well taught by the Buddha. ពាក្យថាស្វាខាតោគឺមានន័យជាភាសាខ្មែរយើងថាជាធម៌ដែលតថាគតបានបង្រៀនល្អហើយបានសម្ដែងល្អហើយ It is actually so when you see the 6 special qualities of the Dhamma, 6 special qualities of Dhamma, the first one, Swakhato Bhagavata Dhammo, it is Pariyati Dhamma. Right. ជាទូទៅញាតិញោមបានធ្លាប់ដឹងអំពីគុណរបស់ព្រះធម៌6យ៉ាងគេហៅធម្មគុណនោះធម្មគុណ6យ៉ាងនេះនៅក្នុងខាងដើមគេបំផុតគឺស្វាខាតោភគវតាធម្មោធម្មោដែលព្រះបរិយត្តិធម៌ដែលព្រះដ៏មានពភាកបានសម្ដែងល្អហើយ I have never felt anything doubt about the Buddha's Dhamma because even in the practice of meditation that brings you to Nibbana, that everything is very clear. អាត្មាភាពមិនដែលមានចំណុចសង្ស័យលើធម៌របស់ព្រះអង្គមួយណាទេព្រោះថារាល់ធម៌របស់ព្រះអង្គទាំងអស់គឺទិសដៅធំបំផុតគឺជាមាគ៌ាសម្រាប់រុញឲ្យសត្វលោកបានសម្រេចនៅព្រះនិព្វាននោះឯង Of course, Dhamma lecture in meditation retreat may be different from the regular class because
It is depending on the practitioners, yogi. It depends on the experiences of yogi. The yogi experiences a little bit, I have to talk a little bit. If yogi experiences more, I have to talk more. Okay. ធម្មតាការសិក្សាក្នុងវគ្គបដិបត្តិពុំអាចដូចជាការសិក្សាដែលយើងរៀនជាប្រចាំថ្ងៃខាងផ្នែកព្រះបរិយ័តនោះទេព្រោះថាវាត្រូវអាស្រ័យកូនសិស្សយោគីវិចរនឹងមានកម្រិតការយល់ដឹងប៉ុណ្ណាបើសិនជាយោគីវិចរនោះមានការយល់ដឹងច្រើនហើយយើងនិយាយបានច្រើនតែបើសិនជាយោគីវិចរនោះមានការយល់ដឹងតិចក៏យើងត្រូវតែនិយាយបានតិចតាមនឹងដែរ Regular lecture is quite easy, but the meditation lecture is not easy because it depends on how you feel, how you experience is deep, and I have to try to prepare for the deep lecture. If your experience is less, I have to prepare the little bit light lecture. Okay. លោកថាហើយវាមិនដូចការសិក្សាប្រយ័ត្នទូទៅទេវាអាចជារឿងដែលលំបាកជាងដោយសារការសិក្សាប្រយ័ត្នទូទៅយើងនិយាយបានទូទៅតែសម្រាប់ការបើកវគ្គបដិបត្តិនេះយើងនិយាយទៅតាមកម្រិតរបស់យោគីវិចរចឹងកាលណាយោគីវិចរណាដែលមានការយល់ដឹងស៊ីជម្រៅលោកនិយាយបែបស៊ីជម្រៅចឹងបើការយោគីវិចរណាមានចំណេះដឹងស្រាលក៏ត្រូវនិយាយរៀងស្រាលដែរ So to lead in meditation retreat is not really easy. If someone is not practicing, it's easy because they just play the tape or they play the voice and they listen, and that's all. But in my experience, my retreat is not like this. I try to explain and I try to bring the Dharma into the daily life. It should be applied in daily life, how to protect yourself by practicing. Okay. តែសម្រាប់ការដែលយើងមកវគ្គបដិបត្តិនេះវាមិនមែនស្រួលដូចជាការដែលយើងរៀនគ្រាន់តែយើងយកខ្សែអាត់ណាមួយយកមកចុចទៅលើខ្សែអាត់នោះហើយយើងអាចស្ដាប់សំឡេងយើងដើរទៅណាក៏បានយើងធ្វើអីក៏បាននោះដែរវាជាការរៀនដោយមានការអនុវត្តផ្ទាល់តែម្ដងគឺយើងអាចយកទៅ apply មួយចំណុចហ្នឹងក្នុងជីវិតប្រចាំថ្ងៃបាន តែម្ដងដូច្នេះហើយរៀនបដាធ្វើបដាហ្នឹងវាមានការលំបាកជាងដែលយើងរៀនគ្រាន់តែស្ដាប់ So here the sati, even one cetasika sati, lakkhana, rasa, pachupatthana, padatthana. I think lakkhana and rasa is very important because lakkhana is the characteristic of a sati, rasa is the function, how mindfulness does. Okay. ដូចជាយើងលើកចំណុចសតិចេតសិកមួយយកមកនិយាយអ្វីដែលសំខាន់ក្នុងលក្ខណៈទាំង4ហ្នឹងចំណុចសំខាន់ដែលយើងត្រូវនិយាយសំខាន់ជាងគេនោះមាន2ចំណុចគឺលក្ខណៈរបស់សតិនិងរស័ករបស់សតិលក្ខណៈគឺជាគ្រឿងសម្គាល់រស័កគឺជាតួនាទីរបស់សតិ So at the same time I the way that I understand and also the way that the meaning of the sati in the time of Buddha, and nowadays I try to connect again the scientific research, how they practice, how they apply that mindfulness, and how they get benefits from practicing mindfulness. Okay. ថាភាពត្រូវការនិយាយទាំងពីររឿងគឺរឿងសតិចេតសិកដែលពាក់ព័ន្ធនឹងការសិក្សាបែបបរិយ័តក្នុងពីសម័យពុទ្ធកាល និងសតិដែលគេអាចយកមកអនុវត្តក្នុងជីវិតប្រចាំថ្ងៃដែលអាចបង្ហាញជាក់លាក់ដោយអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រ Yes, sense object, sense means knowing, realizing. Actually, we touch every day when we walk, but we don't know how we touch to the floor or to the ground. ជាទូទៅយើងដើររាល់ថ្ងៃនឹងឯងប៉ុន្តែការដែលយើងដើររាល់ថ្ងៃជាប្រចាំហ្នឹងយើងអត់មានសតិនៅក្នុងហ្នឹងចឹងมันអាចធ្វើឲ្យយើងអាចដឹងថាយើងប៉ះយ៉ាងម៉េច You touch but you don't it is really important point if you don't have very often that sense you lose slowly memory Okay មានន័យថានៅពេលដែលយើង អត់យកសតិទៅប្រើក្នុងជីវិតប្រចាំថ្ងៃ
ឧទាហរណ៍ដូចជានៅពេលដែលយើងដើរចង្ក្រមយើងប៉ះខណៈដែលយើងប៉ះសតិយើងតាមដឹងអារម្មណ៍នោះឯងទើបជាបច្ច័យមិនឲ្យយើងងាយក្នុងការភ្លេច So to know, to realize that you have to be just mindful of whatever you are doing. បើសិនបើយើងមានសតិយើងអាចដឹងរាល់អារម្មណ៍ទាំងអស់ដែលប្រកបឡើងចំពោះមុខយើងបាន It is to the gray matter that can keep a memory not losing. In fact, like computer chip to restoring there in the gray matter. ហើយជាចំណុចដែលជួយឲ្យយើងធ្វើឲ្យយើងមិនងាយនឹងអាចភ្លេចបានព្រោះវាទៅកម្ចាត់រូបធម៌ដែលខាងអាក្រក់ដែលជាទីអាស្រ័យរបស់សញ្ញាគឺមានន័យថាកន្លែងចំណុចត្រង់ខួរក្បាលដែលយើងឃើញថាកន្លែងចំណុចមានពណ៌ក្រេមានពណ៌ប្រផេះណាវាទៅជួយកាត់បន្ថយឬលុបបំបាត់ចំណុចនឹងឡើង So the function of sati, the function of mindfulness is storing up the memory inside the gray matter brain. អូខេអញ្ចឹងបើនិយាយឲ្យស្រួលទៅគឺសតិនេះមានកិច្ចគឺធ្វើមិនឲ្យបាត់បង់នៅអារម្មណ៍អញ្ចឹងពាក្យថាធ្វើមិនឲ្យបាត់បង់នៅអារម្មណ៍ដែលភាសាបាលីហៅថាអសមោសរសាហ្នឹងវាទៅជួយនៅផ្នែកដែលកម្ចាត់បង់នៅផ្នែកនៃរូបធម៌ដែលជាទីតាំងរបស់អកុសលទាំងឡាយដែលងាយធ្វើឲ្យយើងភ្លេចហ្នឹងតែកម្ចាត់បង់អាហ្នឹងទៅចឹងធ្វើឲ្យសញ្ញារបស់យើងហ្នឹងកើតឡើងងាយ Actually, we don't do anything, but the mindfulness, the Dharma is doing. The Dharma is doing each Dharma, Chitasika, for example, 52 Chitasikas are working fine, and also the mind, 121 mind, or 98 mind, they are just working inside ourselves, not inside Buddhist people, but also inside even animal. It works. But animal has no mindfulness, no attention. តាមពិតទៅមិនមែនយើងអ្នកធ្វើការអីទេតាមពិតចេតសិកដែលការរួមជាមួយនឹងចិត្តទាំង89ដួងឬក៏121នេះចេតសិក52នឹងឯងជាអ្នកធ្វើការងារតាមទូនាទីតាមកិច្ចរបស់ខ្លួនរៀងខ្លួនហើយចិត្តនេះទៀតសោតមិនមែនតែចិត្តរបស់មនុស្សទេសូម្បីតែចិត្តរបស់សត្វដេរិឆានក៏ធ្វើការងារតែអញ្ចឹងដែរ You are just lucky learning the Abhidhamma from Vannak because he is teaching that you must know. If you know this, you can listen to my Dharma lectures and you can practice it together with the Abhidhamma understanding. Okay. អញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាមានសុខភាពសំណាងល្អបានរៀនអភិធម្មមួយលោកវណ្ណៈរួចហើយអញ្ចឹងងាយនឹងការយល់គ្រាន់តែយកអភិធម្មនោះដែលយើងរៀនជាមេរៀនក្នុងសិភៅមក apply ក្នុងជីវិតក្នុងជាមួយទៅការបដិបត្តិផ្ទាល់ថែមទៀតប៉ុណ្ណោះឯង He told me very often that he is teaching them the Abhidhamma Tasangaha basically to listen to learn the Dharma with me. អូខេគាត់តែងតែប្រាប់អាត្មាដែរថាសិស្សលើកនេះគឺបានរៀនអភិធម្មជាមូលដ្ឋានគ្រឹះច្រើនអញ្ចឹងងាយក្នុងការនិយាយការបញ្យល់នេះងាយស្ដាប់បាន So here today I want to connect with the scientific research how if you are not mindful what happened. Now here number 3 I explain the difference between the mindfulness and vipassana. Yet here I think I need to explain. Vipassana means sankhare anicca divasena pasati vipassana. Sankhare, sankhare is mind and matter and breathe, but actually it is 5 aggregates, 5 khandhas. វកហៈឬវចនដ្ឋៈរបស់ពាក្យថាវិបស្សនាមានវកហៈថាសង្ខារេអនិច្ចាតិវសេនបស្សតិតិវិបស្សនាអញ្ចឹងពាក្យថាសង្ខារៈសង្ខារេហ្នឹងគឺមានន័យថាគឺរូបធម៌និងនាមធម៌ហើយរូបធម៌និងនាមធម៌ក្នុងទីនេះគឺយករូបធម៌និងនាមធម៌ដែលជាតួខណ្ឌ5
Actually, vipassana, you need to be mindful of the six senses, six consciousness, eye consciousness, ear consciousness, nose consciousness. Whenever that consciousness you see, if you are mindful of this, it disappeared. When you are mindful of that consciousness, it is Chaitanupassana. But when you see that mind consciousness disappear, it is anicca, it is vipassana. So it is mindfulness, Chaitanupassana, mindfulness-based vipassana meditation, actually. Okay. ចឹងអារម្មណ៍ទាំងឡាយដែលប្រព្រឹត្តទៅតាមច្រកទ្វារទាំង6របស់យើងឧទាហរណ៍ឃើញរូបារម្មណ៍ណានៅពេលដែលចិត្តយើងប្រកបដោយសតិកំណត់ដឹងនៅចិត្តដែលឃើញនៅរូបារម្មណ៍នោះចិត្តដែលឃើញនៅរូបារម្មណ៍នោះក៏រលត់ទៅអញ្ចឹងខណៈដែលចិត្តរលត់ទៅនោះឯងជាសភាពអនិច្ចាជាសភាពមិនទៀងរបស់សភាវៈថាចិត្តនឹងឯងអញ្ចឹងអាការដែលយើងមើលឃើញអញ្ចឹងរឿយថាវាមិនទៀងវាកើតរលត់នឹងឯងអានឹងគេហៅថាវិបស្សនាហើយនឹងហើយគេដោយសារយើងយកសតិមកប្រើគេហៅវាថាសតិប្បដ្ឋានាសតិប្បដ្ឋានវិបស្សនាវាវិបស្សនាដែលមានសតិនឹងជាគ្រឹះជាបាត Sankhara, mind and matter, nama rupa, is always changing. If you are grasping that changing matter, changing phenomena, you feel dukkha because I don't want to change it, but it changes. I don't want to change it, it changes, and you feel dukkha. This dukkha cannot drive it away, cannot invite to come, but it come itself, it is anatta. Okay. អញ្ចឹងហើយពាក្យថាសង្ខារធម៌ជារបស់ការរលត់ជារបស់មិនទៀងកាលណាជារបស់មិនទៀងយើងចង់ឲ្យវានៅតាំងមាំយើងវាមិនតាំងមាំនៅតាមយើងមានអារម្មណ៍ជាទុក្ខសារអារម្មណ៍នឹងជាទុក្ខហើយរបស់ណាជាទុក្ខរបស់នោះជាអនត្តាព្រោះថារបស់នោះឯងមិនស្ដាប់បង្គាប់យើងទេវានឹងទៅកើតតាមរឿងរបស់វា When you see anicca, dukkha, anatta, one of three characteristics of nama rupa, it is called vipassana jnana. នៅពេលដែលយើងមើលឃើញសង្ខារធម៌ទាំងអស់ហ្នឹងដោយសភាពជាអនិច្ចំទុក្ខអនត្តានោះហើយគឺជាវិបស្សនាញាណកើត I was getting interested in this because my mother passed away when I was 8 years old, and I was a long time suffer for missing my late mother. អាត្មានឹងលើករឿងពាក់ព័ន្ធនឹងផ្ទាល់ខ្លួនរបស់អាត្មាមកឲ្យញាតិញោមស្ដាប់គឺត្រង់ចំណុចថាអាត្មាមានម្ដាយបង្កើតបានស្លាប់តាំងតែពីអាត្មាភាពនៅអាយុ8ឆ្នាំហើយការស្លាប់របស់ម្ដាយនោះឲ្យធ្វើឲ្យអាត្មាភាពកើតទុក្ខជាខ្លាំង Why was I suffered? Because of the attachment to my late mother. សួរថាហេតុអីបានជាអាត្មាកើតទុក្ខយ៉ាងខ្លាំងព្រោះអាត្មាមានការជាប់ជំពាក់ចំពោះម្ដាយរបស់ខ្លួន Ignorantly, unconsciously, I grasped my mother. Even my mother passed away, but I always grasping my mother. ទោះបីជាម្ដាយរបស់អាត្មាស្លាប់ហើយក៏ដោយ So that លោកនៅតែប្រកាន់ជាប់ថានោះជាម្ដាយរបស់លោកដែលមិនទាន់ស្លាប់ So this is attachment actually. That attachment is the origin of all dukkha. Okay. នឹងឯងគឺជាការជាប់ជំពាក់នឹងឯងគឺជាតួលោភៈដែលជាហេតុនាំមកនៅសេចក្តីទុក្ខគ្រប់យ៉ាង So nationality may be different, but the attachment is the same. យើងអាចមានសញ្ជាតិខុសគ្នាប៉ុន្តែលោភៈគឺការជាប់ជំពាក់នឹងដូចគ្នាស្មើគ្នា Attachment is a kind of lobha. It is called samudaya satcha. នៅក្នុងភាសាបាលីគេហៅលោភៈនឹងថាជាសមុទយសច្ចៈ The samudaya satcha is not in the book. You can read in the book, you can understand. But when the samudaya satcha inside yourself, you don't know how to deal because you are so much suffer for that samudaya satcha. As long as you do not have the good teacher or good guiding master, it is very difficult to let it go.
โอเคจังมีในทาเรียงสมุติยสัจจะนั้นมันแมนมีในของสภาได้ยังเรียนนี่ระบบปัจวิจิตัวยืนหนึ่งแต่มาดองวิตัวได้มีในขนมยืนหรือหายยืนหนึ่งแต่มาดองจังเวการลางพระสันดำใบกำจัดดองในสมุติยสัจจะหนึ่งว้านลูนาแต่ยืนจูบสอบรอสอบรอนั้นคือจีสอบรอเดลอ้อได้บางอาจบางหางเพลย์ยืนเอากำจัดดองในสมุติยสัจจะนุบาน So at that time, I didn't know the Dharma, how to deal with the Dharma, how to practice the Dharma. And I don't even know this is Mudya Sacha, ignorantly. Okay. អាត្មាមិនត្រឹមល្ងងធម្មតាទេពេលនោះគឺល្ងងខ្លាំងដោយសារពាក្យធម្មៈហ្នឹងក៏អត់ស្គាល់ហើយដើម្បីស្គាល់ថារបស់នឹងជាធម្មៈហ្នឹងក៏អត់មានដូច្នេះហើយគឺមានតែភាពងងឹតងងុលប៉ុណ្ណោះនៅពេលនោះឯង When I started practicing this mindfulness meditation with the Mahasi Sayadaw instruction, when I was 21 years old, I started practicing this mindfulness. My problem is, as soon as I see a woman my mother age, I felt it is like my mom. It makes me really terrible feeling inside myself. I can't express this to other people because nothing to do with them. Okay. ក្រោយមកទៀតកាលពីអាយុ21ឆ្នាំដោយសារសេចក្តីទុក្ខដែលកើតដោយការជាប់ជំពាក់នឹងម្ដាយនឹងខ្លាំងពេកអត្ថភាពក៏បានចូលទៅសកម្មសំណាក់បដិបត្តិឈ្មោះមហាស៊ីដែលមានដែលត្រូវបានបង្រៀនឡើងដោយមហាស៊ីសៀដរហ្នឹងនៅក្នុងសំណាក់នោះឯងតែនៅពេលនោះគឺអាត្មាភាពពុំមានគ្រឹះដើម្បីយល់អ្វីឡើយ Not from the book and I experienced this before and after and during meditation. Before, I didn't know how to deal, but I suffer a lot. ពីមុនមកអាត្មាភាពមិនបានយល់ប្រធរអីទេចឹងហើយមានសេចក្តីទុក្ខយ៉ាងច្រើនមិនដឹងវិធីសាស្ត្រដោះស្រាយជាមួយទុក្ខនោះយ៉ាងដូចម្តេចឡើយ During meditation after 3 long, I am mindful of everything. Including that attachment, sometimes it comes to disturb me. I know it is not me. Okay. អញ្ចឹងនៅពេលដែលអាត្មាភាពបានចម្រើនសតិប្បដ្ឋាននឹងរយៈពេល3ខែអាត្មាភាពចាប់ផ្ដើមស្គាល់មុខរបស់លោភៈគឺហៅថាការជាប់ជំពាក់នឹងថាការជាប់ជំពាក់នឹងមិនមែនជាអញទេមិនមែនជាអញមិនមែនជាអត្តមិនមែនជារបស់អញទេ Because I didn't know before, but in the meditation practice, I seriously pay attention to everything. When it comes to me, I know it is not me. It comes connected the object outside. Okay. នៅពេលនោះឯងអាត្មាភាពបានចាប់ផ្ដើមយល់ថាវាមិនមែនតួយើងចង់ទេវាជាតួធម៌ដែលកើតព្រោះហេតុកាលណាវាមានហេតុគ្រប់វាពាក់ព័ន្ធនឹងហេតុដទៃខាងក្រៅគឺវាThis feeling, I realize it when I realize mindful of this attachment, Chittasika, it is just mindfulness. This mindfulness is Dhammanupassana Stipatthana. ដោយសារអាត្មាភាពអាចចម្រើនមានសតិដើម្បីកំណត់ដឹងរាល់អារម្មណ៍ទាំងអស់ដែលកើតឡើងនឹងបានហើយលើកចំណុចកន្លែងត្រង់អាត្មាភាពអាចកំណត់ដឹងនៅតួលោភៈដែលជាសមុទយសច្ចៈនេះបាននោះឯងហើយគឺជាវិធីនៃការបដិបត្តិធម្មានុបស្សនា Maybe there are some like as I do, some people can feel the same situation, and I am mindful of this. That mental state, mental concomitant, Chittasika attachment came to appear in my mind, and it ceases to exist. As soon as I aware of, it ceases to exist. So it is, first I understand it is not me, second, it is impermanent, anicca. Okay. អ្វីដែលជាចំណុចសំខាន់ទាំងអស់ហ្នឹងគឺយើងត្រូវមើលឲ្យឃើញរាល់សង្ខារធម៌ទាំងអស់មិនថាញាតិញោមដែលធ្លាប់បដិបត្តិមកពីមុនប្រហែលជាអាចជួបដោយអាត្មានឹងដែរតែចំណុចសំខាន់ដែលត្រូវមើលឲ្យឃើញទាំងអស់នោះរាល់អ្វីដែលកើតឡើងរាល់សង្ខារធម៌ទាំងអស់នោះគឺជាអនិច្ចានោះហើយគឺជាចំណុចសំខាន់នៃការចម្រើនសតិប្បដ្ឋានវិបស្សនា
I often said this, my own story, it's when I see this is not me, it is anatta. So 3 characteristics, I see the first anatta. ចឹងហើយបានជាដល់ពេលចឹងទៅវាអស់សេចក្តីប្រកាន់ថាជាតួអត្តៈយើងមើលឃើញសភាវៈធម៌ពិតហ្នឹងថាជាអនត្តាធម៌ It comes and goes, it rises and passes away, it is anicca. វាមកហើយទៅវិញអាហ្នឹងឯងគឺជាអនិច្ចាវាមិនទៀង Before I practice this mindfulness meditation, I don't know how to do it, but I just suffer. But doing meditation, I try to learn the way how to handle. Now I can handle this wisely, so it doesn't disturb me anymore. មុននឹងអាត្មាភាពបានចម្រើនវិបស្សនាហ្នឹងពិតជាអត់ដឹងអីសោះអញ្ចឹងនៅពេលដែលបានចម្រើនវិបស្សនាហ្នឹងបានយល់ពីសភាវៈធម៌ហ្នឹងហើយថាវាជាអនត្តាវាការរលត់តាមហេតុរបស់វា Before I practice this, I don't know even attachment to smudya satcha, the origin of my dukkha. Now I know this is the origin of my dukkha, and when I let it go, the dukkha is gone away. Okay. មុនពេលបដិបត្តិអាត្មាអត់បានស្គាល់សំបីតែថាអានឹងឯងជាសមុទយសច្ចៈគឺជាហេតុនាំមកនៅសេចក្តីទុក្ខហើយទុក្ខនឹងក៏អត់ស្គាល់ទៅទៀតអញ្ចឹងនៅពេលដែលស្គាល់របស់នឹងថាជាហេតុនាំមកនៅសេចក្តីទុក្ខនឹងអ្វីនឹងជាតួទុក្ខគ្រាន់តែពាក្យថាស្គាល់មួយម៉ាត់នឹងកើតឡើងគឺសេចក្តីទុក្ខនោះក៏លែងប្រកបមានដល់យើង You can see this own story. There are these anicca, dukkha, anatta, 3 characteristics are already there. Okay. ចឹងយើងមើលឃើញហើយនៅពេលគាត់ស្ដាប់រឿងរបស់អាត្មានេះក៏អាចដឹងថាទាំងអស់ហ្នឹងគឺជាតួអនិច្ចាទុក្ខអនត្តាដែរ So here you can just see before understanding Dhamma and after understanding Dhamma, totally different. ញញុំឃើញមុនពេលដែលយល់ព្រះធម៌និងក្រោយពេលយល់ព្រះធម៌គឺវាខុសគ្នាដាច់ Like yesterday, Bhikkhuni and old Bhikkhuni, she's the same problem with her children. I have this problem with my late mother. ញញុំមកស្ដាប់រឿងពីម្សិលមិញហើយរឿងភុពតិកៈថេរីដែលប្រែថាប្រថេរីមានកូនច្រើនរឿងរបស់នាងនិងរឿងរបស់អាត្មាហ្នឹងគឺអត់មានអីខុសគ្នាទេ You can imagine this woman, if she doesn't practice this mindfulness meditation, how can she suffer? How much can we suffer, you know? Okay. ប្រសិនបើនាងមានរឿងនឹងកើតហើយប្រសិនបើអត់ទៅបានចម្រើនសតិប្បដ្ឋានវិបស្សនានឹងទេសួរថានាងរងទុក្ខប៉ុណ្ណា I suffer the same way, and I read a lot of books, and my father finally told me, my son, you read a lot of books. I wrote this some of my image books about this story. My father told me to read, so you read so many books, please stop. If you're able to do the meditation, please, I can send you to meditation center. At that time, Mahasi is very famous, and I'm to me that teaching. Okay. ចឹងហើយនៅពេលដែលអាត្មាជួបនៅសេចក្តីទុក្ខយ៉ាងធ្ងន់ធ្ងរហ្នឹងអាត្មាព្យាយាមអានសៀវភៅអស់ជាច្រើនរហូតដល់ពេលមួយលោកឪពុកថាកូនឯងហ្នឹងអានសៀវភៅអស់ច្រើនហើយអញ្ចឹងមើលទៅបើកូនឯងចង់ដោះស្រាយរឿងហ្នឹងតើតែចាំឪពុកបញ្ជូនកូនឯងទៅសំណាក់បដិបត្តិឈ្មោះមហាស៊ីហើយលោកថាជាភពសំណាងល្អដែរក្នុងពេលនោះមហាស៊ីកំពុងតែល្បីនៅក្នុងប្រទេសភូមា So the message I want to give is here, practicing mindfulness is really, really important for all of us, not only Buddhists but also non-Buddhists. Okay. ចឹងអ្វីដែលអាត្មាចង់ផ្ដល់សារក្នុងថ្ងៃនេះគឺចង់បញ្ជាក់ប្រាប់ញាតិញោមថាការបដិបត្តិសតិប្បដ្ឋានហ្នឹងវាជារឿងសំខាន់ណាស់សំខាន់មែនតើអញ្ចឹងហើយមិនមែនសំខាន់តែសម្រាប់អ្នកដែលចោះឈ្មោះថាខ្លួនជាពុទ្ធសាសនិកឬក៏អ្នកដែលមិនមែនពុទ្ធសាសនិកទេអញ្ចឹងសំខាន់សម្រាប់មនុស្សគ្រប់គ្នា This is the reason I have tried a number of ways to introduce this mindfulness meditation not only Buddhist people but also to the other people too. Okay. ជាចំណុចជាកម្លាំងចិត្តជាផ្នែកយើងឲ្យចលករដែលធ្វើឲ្យអាត្មាភាពមានចិត្ត
ដើម្បីបើកបង្ហាញនៅធម៌នេះដល់មិនមែនតែសម្រាប់អ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនិកជនគឺសម្រាប់មនុស្សទូទៅ Vannak knew how I tried when he was in Mahagana. I wrote many English books to share with the people how they should start and begin that mindfulness practice to protect before they suffer. អាត្មាភាពបានទៅសេសិភៅជាភាសាអង់គ្លេសជាច្រើនដើម្បីឲ្យអ្នកដែលអាចមានឱកាសជួបអាត្មាភាពនៅក្នុងវត្តមហាកម្មធារាមហ្នឹងហើយអាត្មាបានផ្ដល់សិភៅនោះឲ្យពួកគេដើម្បីអានដើម្បីសិក្សារៀនសូត្រដើម្បីការពារទុកមុនឲ្យហើយកុំឲ្យដោយអាត្មាភាព And you know English say prevention is better than cure. ការពារប្រសើរជាងព្យាបាល We shouldn't look for when we really suffer for a remedy or any medicine. We should try to protect ourselves before we suffer. យើងគួរតែការពារឲ្យបានមុនជាជាងយើងកើតទុកហើយយើងទៅរកថ្នាំលេប At the same time, when you're just practicing this mindfulness, your brain actually change. ក្នុងពេលទាំងមួយនឹងដែរកាលណាយើងបប្រតិបត្តិល្អហើយរូបធម៌របស់យើងដែលហៅថាយើងសន្មត់ថាគូក្បាលហ្នឹងក៏វាដូរទៅតាមនឹងដែរ And there are a number of people, almost all of us, experience with the stress. មនុស្សជាច្រើនណាស់ជួប stress particularly Vannak with me ជាពិសេសលោកវណ្ណៈ Have you ever been stressed in your life? Everybody, almost everybody. Even last year I was in Yangon giving the technique how to practice mindfulness to the children from 14 years to 18 years. Is there anyone who experiences stress? Please hand over. They do this. Okay. លោកបានបង្រៀនស្ថាបដ្ឋាននៅយ៉ាងកូនហើយលោកសួរតាំងពីក្មេងអាយុ14ឆ្នាំថាអ្នកឯង stress អត់អញ្ចឹងតាំងពីក្មេងអាយុ14ឆ្នាំនឹងលើកដៃ stress The stress is everyone. Now what happened with the stress, I just want to explain you a little bit about the scientific research and how mindfulness is helping here. Okay. ចឹងអាត្មាចង់និយាយពាក់ព័ន្ធរឿង stress នឹងតិចតាមរយៈអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រដែលគេស្រាវជ្រាវទៅណា The effects of sorry what happened with this okay what it's already okay Okay. The effects of the stress on your body. This is the website I often see, www.healthline.com. It explains always about health. And that health is related to all of us, not only American people, not only British people, to all of us. នេះគឺជា website ដែលបង្ហាញអំពីគេបញ្យល់អំពីពាក្យថា stress ហ្នឹងហើយពាក់ព័ន្ធ website ហ្នឹងមានឈ្មោះថា www.healthline.com And when stress starts in your mind, the amygdala, this morning I told you, the amygdala becomes bigger. Okay. When stress inside yourself, the amygdala becomes bigger. And when amygdala becomes bigger, you feel worry, anxious, and depression, many negative emotions right there. Okay. ចឹងនៅពេលដែលយើងចាប់ផ្ដើម stress ដោយដែលអាត្មាបានបញ្យល់ពីព្រឹកមិញហើយគឺពេលដែលយើង stress amygdala ហ្នឹងក៏វារីកកាន់តែធំឡើងហើយ amygdala ហ្នឹងជាចំណុចដែលផ្ទុកនៅសភាពគេហៅថាអវិជ្ជមានមានន័យថាដោយ stress ដោយពិបាកចិត្តអីផ្សេងៗហ្នឹងកន្លែងរូបធម៌ហ្នឹងវាជាទីតាំងរបស់ការដែល So when you feel worry, anxiety, depression, these are like a dominasa cetasika. នៅពេលដែលយើងកើតចិត្តព្រួយបារម្ភចិត្តទៅ depress មិញហ្នឹងហើយនឹង anxiety ដូចថាមិនខ្មៃហើយ So
ថប់អារម្មណ៍អីផ្សេងទាំងអស់ហ្នឹងអាហ្នឹងភាសាធម៌គេហៅទោមនស្សវេទនា Why these happen? Domanassa Cetasika, because of the stress. នឹងហើយគឺជាទោមនស្សវេទនានឹងហើយដែលហៅថា stress. Why stress? You want something, you can't get it, then you feel stressful. បើសិនបើយើងចង់បានវត្ថុអ្វីមួយហើយយើងមិនបានដូចចិត្តយើងមានអារម្មណ៍ stress. Is it like this or you want something, you really want something like a big job, a big business, and big family like that, and nice daughters and sons, but if you don't get it, you feel stressful. ដូចជាយើងចង់បានការងារធំចំនួនធំឬក៏ចង់បានកូនស្អាតកូនល្អកូនត្រឹមត្រូវដោយគ្រូវណ្ណៈជាដើមហើយដល់អត់បានដូចចិត្តហ្នឹងធ្វើយើង stress. Ambition, huh? And here they explain very well. I like it very much. This only this morning I looked for this because I have a lot of research, but I try to show you another way. Sorry, I didn't read it very. Stress sometimes may be affecting your health even though you might not realize it. You don't even realize, for example, he said, you may think illness is to blame for the irritating headache. For example, when you are feeling headache, you probably blame this headache, I need medicine, doctor, I see. You blame this, but it is not this. That's a stress. Stress creates that headache. Okay. នៅជាទូទៅយើងកើតរោគstress ហ្នឹងយើងទាមថ្នាំពីដុកទ័រដើម្បីបំបត្តិ stress ហ្នឹងតាមពិតទៅមិនមែនរឿងត្រូវទាថ្នាំទេគឺអា stress ហ្នឹងកើតពីអីគេកើតពីការប្រាថ្នារបស់ណាមិនបានរបស់នោះ In Yangon I often said not ekam samayam but ima samay samaye នៅក្នុងប្រទេសភូមិអាត្មាប្រើពាក្យថាមិនមែនអេកាំងសមយ៉ាងទេមិនមែនក្នុងសម័យមួយណាគឺ I said very often ekam samaya not ekam samaya ima samay samaye America rate លោកថាលោកប្រើពាក្យមិនមែនអេកាំងសមយ៉ាងទេប្រើពាក្យ imas mang samaye នៅក្នុងសម័យនឹងឯងនៅក្នុងមិនមែននៅក្នុងភូមិទៀតនៅក្នុងអាមេរិករដ្ឋទេមានន័យថានៅក្នុងប្រទេសអាមេរិកហ្នឹងមក America rate here Harvard Medical School ហើយនៅក្នុងប្រទេសអាមេរិកហ្នឹងគឺគេសម្បូរ medical school because the time is changing you know everything is impermanent changing the wisdom is changing development we have to just learn see how to handle all of these things in our day-to-day life. Okay អ្វីគ្រប់យ៉ាងវាអត់ទៀងអញ្ចឹងវាប្រែប្រួលរហូតអញ្ចឹងអ្វីដែលយើងធ្វើបាននៅត្រង់ចំណុចត្រង់ថាយើងកំណត់ដឹងរបស់នឹងតែប៉ុណ្ណោះឯង And it says when you have a headache it is not just headache stress creates that headache នៅពេលដែលយើងឈឺក្បាលហ្នឹងថាយើងឈឺក្បាលហ្នឹងមិនមែនត្រឹមតែអត្តឈឺក្បាលដែលយើងសម្គាល់ទេគឺតួ stress ហ្នឹងឯងតួ stress ហ្នឹងវានាំឲ្យយើងទៅឈឺក្បាល And also your frequent insomnia sometimes you can't sleep very well it is also that stress creates that frequent insomnia you can't sleep very well at night time បាទយើងដែលរឿងរោគដែលដេកអត់លក់អីទាំងអស់ហ្នឹងគឺដោយសារតែបញ្ហា stress ហ្នឹងឯង This is not religious thinking belief but it is scientific research អានេះមិនមែនជារឿងពាក្យដែលអាត្មាកំពុងនិយាយហ្នឹងមិនមែនរឿងក្នុងសាសនាណាមួយនិយាយទេគឺរឿងអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រគេកំពុងតែស្រាវជ្រាវរឿងហ្នឹង And also you decrease the productivity at work you can't work enough when you are stressful នៅពេលដែលយើងពោពេញទៅដោយ stress យើងមិនអាចធ្វើការងារបានពេញលេញទេ So I'm sleepless and I couldn't sleep and I suffer for frequent insomnia and at daytime I couldn't work very well so I need a little bit sleep I need a little bit stress a little bit rest because of that stress ព្រោះតែយើងមានរោគ stress ហ្នឹងហើយបានជាធ្វើឲ្យយើងដេកអត់លក់ដល់ដេកអត់លក់ហើយ
ធ្វើឲ្យយើងមិនបានដេកគ្រប់គ្រាន់នឹងនៅពេលដែលយើងធ្វើការងារពេលព្រលឹមឡើងធ្វើឲ្យយើងធ្វើការងារមិនបានល្អចឹង Then you can see when you are not able to sleep very well, then you are stressful. And when you have a headache, then you are stressful. The cause is the stress. You have to know the way how to deal with that stress. Okay. អញ្ចឹងយើងមានបែបដូចអនុនោះគឺបញ្ហាមកពីធំនោះគឺបញ្ហា stress នឹងឯងចឹងដើម្បីដោះស្រាយចំពោះដើម្បីឲ្យដេកលក់អីក៏ដោយក៏ត្រូវការដោះស្រាយជាមួយរឿង stress ចឹងត្រូវតែមានវិធីដោះស្រាយជាមួយ stress. When you feel stress, you feel satisfied or dissatisfied. នៅពេលដែលញោម stress សួរថាអារម្មណ៍របស់ញោមសប្បាយចិត្តឬក៏មិនសប្បាយចិត្ត So it is domanassa cetasika. អង្គធម៌គឺទោមនស្សៈ Domanassa cetasika. So the Buddha said to overcome dukkha domanassa, you have to practice mindfulness. ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងថាដើម្បីកម្ចាត់បងទោមនស្សៈទោមនស្សហ្នឹងតបប្រធាន Dukkha domanassanam attangamaya. ទោមនស្សទុក្ខទោមនស្សហ្នឹងអដ្ឋង្គមាយៈ Whenever I discuss with the Western doctors, they like this word very much. This is true. They said this is true. You have to be mindful. នៅពេលដែលអាត្មាភាពបានពិភាក្សាជាមួយហ្នឹងគឺបាននិយាយគ្នាថាចឹងអ្នកឯងត្រូវតែមានសតិ So these days many people agree with mindfulness meditation. គាត់ក៏បាននិយាយថាមនុស្សគ្រប់ក្នុងការបដិបត្តិ mindfulness meditation គឺសតិប្បដ្ឋាននឹងឯង Honestly, this mindfulness is taught by the Buddha only one master. ហើយមែនតើគឺការអ្នកដែលបង្រៀនសតិប្បដ្ឋាននេះមានតែម្នាក់គត់លើលោកគឺព្រះសម្មា So that mindfulness is Dhamma taught by the Buddha. Mindfulness is Dhamma Yadana Dhammam Sranam Gacchami when we are practicing mindfulness. ចឹងនៅពេលដែលយើងបដិបត្តិ mindfulness នេះគឺមានព្រះធម្មរតនៈនេះជាទីពឹង And another website said when your stress can contribute to many health problems such as high blood pressure and also heart disease and obesity, diabetes when you are stressful. នៅពេលដែលយើងកើត stress ច្រើននេះវាតាមវិទ្យាពេទ្យគឺវារំបណ្ដាលឲ្យកើតលើសឈាមទឹកនោមផ្អែមហើយនឹងអីទៀតហ្នឹងណា Obesity is a big one. You have a lot of weight. You have a lot of weight, maybe cholesterol. មាន cholesterol ច្រើនអីចឹងទៅ Diabetes. You understand? So to stop, whenever you feel high blood pressure, you should think, oh, I need to be mindful more in walking or sitting. នៅពេលដែលយើងលើសឈាមគួរតែយើងគិតបានថាវិធីដែលព្យាបាលបានហ្នឹងមានតែវិធីដែលយើងមានសតិកំណត់ដឹងទៅលើការដើរចង្ក្រមឬក៏កំណត់ដង្ហើមចិញ្ចោលជាដើមនោះ So you can see how stress disturbs our life. Whether you are in the West, you are in the East, you are in Cambodia, you are in Burma, you are in monastic life. No one can escape from this. យើងអស់គ្នាមើលឃើញថា stress ហ្នឹងវារំខានដល់ជីវិតរបស់យើងខ្លាំងណាស់មិនថាជីវិតនៅក្នុងទីណាកន្លែងណាទេមិនថានៅខ្មែរនៅភូមិមានឬក៏នៅក្នុងវត្ត This is the reason some knowledgeable doctors said, please stop your stress by praying or meditating or traditional belief, something they said. But praying or traditional belief can do nothing with the stress, but mindfulness alone. Okay. ចឹងដើម្បីបំបត្តិ stress ទាំងអស់ហ្នឹងមិនមែនទៅបំស្រន់ទេ
mình men từ rau tháng năm chia ba bàn tí rồi men từ vị trí mùi cốt cứ tại bát sát tập thang. Sometimes I just, when I'm younger, I always try to translate in Pali words because I just show the people, not Ekan Samaya, it is Ima Samaya Samaye. អាត្មាភាពនៅក្នុងប្រទេសភូមាហ្នឹងក៏ចង់បញ្ជាក់ប្រាប់ញោមប្រាប់ថានេះមិនមែនក្នុងសម័យមួយដូចនៅក្នុងពាក្យព្រះបាលីដែលលោកថានេះអេកាំងសមយ៉ាងភកវាគរុសុវិហារតៈនឹងប្រើអាហ្នឹងទេចង់និយាយទេអ៊ីម៉ាស្មងសមយេវិញអ៊ីម៉ាស្មងសមយេ America Harvard Medical School they do research ចឹងលោកចង់និយាយថាមិនមែនសម័យមួយបានដូចយើងរកយើងពេលយើងរៀនយើងថាសម័យមួយមានរឿងចេះយើងគិតថារឿងនោះកើតតែសម័យនោះលោកចង់និយាយចឹងណាតាមពិតមិនមែនសម័យនោះទេសម័យនេះក៏កើតអញ្ចឹងដែរ Look how the mindfulness can deal with the stress and they write down mindfulness popularity has been bolstered by growing body research showing that it reduces stress anxiety improves attention memory and protects self-regulation and empathy. How nice it is. លោកថាមើលតើសតិប្បដ្ឋាននឹងល្អប៉ុណ្ណា Okay. Translate them. Okay. They some understand already. លោកថានេះ Mindfulness popularity has been bolstered by growing body of research showing that it reduces stress and anxiety, improve attention and memory, and promote self-regulation and empathy. លោកឲ្យបកប្រែខ្ញុំបកប្រែយកនិយាយទៀតនេះ No, I can make it simple, please. You should try to translate it. Recently, mindfulness meditation becomes popular in the West. សម័យបច្ចុប្បន្ននេះគឺការបដិបត្តិសតិប្បដ្ឋានហ្នឹងគឺមានប្រជាប្រិយភាពយ៉ាងខ្លាំងនៅក្នុងបច្ចិមលោក particularly supported by so many educated people. ជាពិសេសគឺត្រូវបានគាំទ្រដោយពួកបញ្ញវន្ត Mindfulness meditation can reduce stress, anxiety. ការបដិបត្តិសតិប្បដ្ឋានហ្នឹងអាច anxiety is dominasa អាចបន្ថយនៅ stress និង anxiety ហ្នឹងការថប់អារម្មណ៍ធុញថប់ណា and improve attention and improve the sati អូខេហើយជួយឲ្យស្មារតីរឹងមាំ and memory ហើយនឹងធ្វើឲ្យការចងចាំប្រសើរឡើង and promote self-regulation. Sometimes we are not regulating ourselves. It means not balancing. When we try to regulate ourselves, we are in the middle and we don't feel happy or unhappy. We are just in the middle. Okay. ហើយជួយលើកតម្កើងនៅហៅថាច្បាប់ទម្លាប់ផ្ទាល់ខ្លួន So you can imagine how mindfulness is in the middle. It is called middle way. Okay. ខ្ញុំអាចឃើញថានេះឃើញមើលច្បាស់ថាតើសតិប្បដ្ឋាននឹងវាជាអីគេវាជារបស់ដែលជួយទៅបាឡានទៅធ្វើឲ្យវានៅកណ្ដាលស្មើគ្នាទាំងអស់ហ្នឹងអញ្ចឹងហើយបានជាសតិប្បដ្ឋាននឹងលោកចាត់ជាមជ្ឈិមាបដិបទា And also the empathy improve empathy ស្អី empathy is like karuna ចិត្តអូខេហើយនឹងមានសមានចិត្តល្អ So this is what happened. The Harvard Medical School research. I'm just reading from their research. A few years ago, they said mindfulness popularity. How nice it is! The word popularity. You know this? Popularity. ស្គាល់ពាក្យថាប្រជាប្រិយភាពទេ How it is known to the people. You know, quickly. ពាក្យថាប្រជាប្រិយភាពមានគេស្គាល់ច្រើន This is the reason when I went to Europe and everybody knows this mindfulness. They are so happy to receive that mindfulness instructions. They said, Action, they call me Action. Action is Dharma, Action is Dharma. Wherever we go, we learn the Dharma, even on the car, on the train, on the plane. Okay. អញ្ចឹងហើយបានជាពេលអាត្មាទៅអឺរ៉ុបហ្នឹងគឺធម្មៈរបស់យើងហ្នឹងយើងអាចបដិបត្តិបានគ្រប់ទិសទីទាំងអស់គ្រប់ទីកន្លែងដូចជាតាមឡានបាសក៏បានតាមអទេសភ្លើងក៏បាន
chẳng hai bạn phụ ở rộp nâng tay ta hai thma ashen nâng cứ bà lục cha thua rồi bỏ lục nó cứ bật bàn cục lại. You know, it is not religious word, but it is scientific approach to Buddhist understanding. Có thà bịa từng ón nó vì mệnh chỉ bịa đài chùm rung lãng đòi ông ai thà phụ tê vận này dùng nè religious sang riêng cùng bài thà sasana là phụ tê vận này dùng mình này phụ chư lơ ati tê vì chỉ cá đài bao bằng hai đòi scientific để chỉ cá bật. So a few years ago, a study by Sarah Lisa, a neuroscientist, assistant professor of psychology at Harvard Medical School, and assistant researcher in psychiatry at Massachusetts General Hospital, was the first document that mindfulness meditation can change the brain's gray matter and brain regions linked with the memory. This is the best I like. Okay. នេះជាការសិក្សាស្រាវជ្រាវដោយដុកទ័រម្នាក់ឈ្មោះថាសារ៉ាឡាសាណាគាត់ជាជំនួយការអីគេ professor ខ្មែរយូភ្លេចសាស្ត្រាចារ្យជំនួយការសាស្ត្រាចារ្យពាក់ព័ន្ធនឹង psychology គឺចិត្តវិទ្យានៅ Harvard Medical School មានន័យថាមហាវិទ្យាល័យពេទ្យ Harvard ណាហើយជាអ្នកជំនួយការស្រាវជ្រាវក្នុងចិត្តសាស្ត្រ No, actually I bring it as a reference, but actually she discovered that when you practice mindfulness, your brain, this morning I already explained, your brain gray matter area changed, and also the brain region that is linked memory. The memory is also in the prefrontal cortex and the brain gray matter area. Okay. ចឹងហើយអ្វីដែលអាត្មាលើកឡើងទាំងអស់នេះគាត់តែចង់បញ្ជាក់អំពីសភាពនៃថាវាពាក់ព័ន្ធនឹងសតិប្បដ្ឋាននឹងយ៉ាងណាសម្រាប់នេះទេសម្រាប់យើងទេ Loud the noise ជួយប្រាប់នៅកុំអត់ជាង Just a moment, because we're just giving lectures. Just a moment, because this is very scientific lecture connected with the Buddha's teaching, Buddha Dharma. Lộc thì chui mơ chiêng với thầy. Chả kế đi. So it means when Sarah Lisa discovered practicing mindfulness can change your brain, not it is an empty result. ញញោមអាចឃើញហើយគឺអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រគេអាចស្រាវជ្រាវរបស់ហ្នឹងបានលទ្ធផលមកមិនមែនជាលទ្ធផលទៅទេ Good thing is memory. The area that is linked with the memory developed. របស់ដែលល្អអ្នកដែលចម្រើនសតិប្បដ្ឋានហ្នឹងគឺជួយឲ្យសញ្ញារបស់យើងនឹងចងចាំបានដោយងាយ So the younger you are, the better you can practice this, and the better you experience, the more stronger you can experience this meditation result. រត់ទៅនៅក្មេងរត់ទៅល្អសម្រាប់ការសិក្សារៀនសូត្រឬការបដិបត្តិសតិប្បដ្ឋាននេះ So here how to de-stress. We have a stress everyday life. How to deal with the stress? Scientists suggest mindfulness meditation can deal with the daily stress in your life. Okay. ចឹងយើងគ្រប់គ្នាវាជួប stress អញ្ចឹងមានន័យថាដើម្បីបដិបត្តិដើម្បីបំបត្តិ stress ហ្នឹងមានតែវិធីចម្រើនសតិប្បដ្ឋាននឹងឯងអាត្មាលើកចំណុចនឹងមកដើម្បីបញ្ជាក់ថាសូម្បីតែអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រហ្នឹងក៏គាំទ្រទៅលើការបដិបត្តិសតិប្បដ្ឋាននឹងដែរ So Ekan Samaya is in the past. The past doesn't work, but we have to bring that Dharma to Ima Samaya Samaya. ចឹងពាក្យដែលយើងនិយាយថាអេកាំងសមយ៉ាងក្នុងសម័យមួយកាលពីកាលមុនហ្នឹងយើងមិនបាច់និយាយទៀតទេគឺសម័យហ្នឹងតែម្ដងអេមកស្មឹងសមយាហ្នឹងតែម្ដង You understand? The past didn't work, but we have to bring it to the present moment. នឹងថាពីអតីតកាលរឿងរបស់អតីតកាលទៅចឹងយើងត្រូវនាំរបស់ហ្នឹងមក
This is why I am trying to a number of ways introduce people how you should understand that how mindfulness is precious. នេះហើយគឺជាអ្វីដែលអាត្មាក៏ខំប្រឹងប្រែងគប់មធ្យោបាយទាំងអស់ដើម្បីបញ្ជាក់ប្រាប់ញាតិញោមថាសតិប្បដ្ឋាន They said good word, popularity. I like this word very much. អាត្មាពេញចិត្តពាក្យpopularity ហ្នឹងយ៉ាងខ្លាំងដោយសារដែលគេប្រកាសប្រាប់ថា mindfulness ឬក៏ហៅសតិប្បដ្ឋានហ្នឹងវាមានប្រជាប្រិយភាពយ៉ាងខ្លាំងនៅអឺរ៉ុប So it's every moment, if it is possible, as soon as you wake up, I teach in my country, in Burma, of course in the COVID-19 pandemic period. As soon as you wake up, please, before you get up, lying down, 3 minutes meditation in your 3 minutes breathing meditation in your bed. Okay. ចឹងនៅពេលដែលរដូវ COVID ណាជំងឺរាតត្បាត COVID ថ្មភាពតែងតែបង្រៀនឲ្យញាតិញោមថាមុនចូលដំណេកក៏ត្រូវចម្រើនសតិប្បដ្ឋានហ្នឹង3នាទីទៅក្រោកពីដេកឡើងក៏ចម្រើនសតិប្បដ្ឋាន3នាទីទៅចូលបន្ទប់ទឹកក៏ចិត្តនឹងនៅក្នុងសតិប្បដ្ឋានហ្នឹងដែរ So you just pay attention to your own breath before you get up. As soon as you wake up, don't do anything. Just pay attention to your own breath for 3 minutes long. So we start our day with that mindfulness meditation. Stress is gone. យើងកំណត់ដង្ហើមចេញចូល3នាទីមកចឹងពេលដែលយើងក្រោកពីដេកឡើងកំណត់ដង្ហើមចេញចូលរឿងរ៉ាវ stress អីហ្នឹងវានឹងទៅឯង So according to the Buddhist traditional way, you get a kusala karma. បើនិយាយតាមភាសាធម៌ដែលព្រះមានប្រភេទត្រង់សម្ដែងវិញម៉ោងហ្នឹងគឺជាម៉ោងដែលយើងកើតមហាកុសលចិត្ត According to the scientific research, the stress is gone when you start doing this in the first hour of your life. របស់អ្នកវិទ្យាសាស្ត្រគេថាបំបត្តិ stress. So I said very often, according to the Buddha science, according to the modern science, both makes you well when you do this. អាត្មាក៏ចង់បញ្ជាក់ថាទាំងផ្នែកវិទ្យាសាស្ត្រក្តីទាំងផ្នែកពុទ្ធសាសនាក្តីបានបញ្ជាក់បានទៅសារគុណសម្បត្តិនៃសតិប្បដ្ឋាននេះដូចគ្នា So you have to just do it every moment, anytime you want. For example, like when you are, I said very often, when you are in the bathroom, where you are alone, just taking shower and just pay attention to whatever you feel, whatever you think, whatever. Just pay attention to see as they are. This is meditation. រាល់អេរិយាបថទាំងអស់ដេកដើរឈរអង្គុយឬចូលបន្ទប់ទឹកឬអីទាំងផ្សេងៗនេះគឺយើងត្រូវមានសតិគ្រប់ពេលអញ្ចឹងនឹងឯងជាធម៌ពិតរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធ If you take a shower for half an hour or 50 minutes, 20 minutes, you can meditate there 20 minutes. I do this often. លុថាចូលបន្ទប់ទឹក20នាទីគឺចម្រើនសតិប្បដ្ឋាន20នាទី The best time you can meditate is in the toilet alone. Nobody, you cannot go two together in the toilet. ហើយរឿងដែលល្អបើចូលបន្ទប់ទឹកចូលម្ដងម្នាក់ឯងអានឹងរត់តែស្ងាត់ស្រួលហ្មង This is not my philosophy. The Buddha said, Antamaso Uchara Pasavakame Sampajanakari Hoti. ពាក្យទាំងអស់ហ្នឹងមិនមែនជាពាក្យអាត្មានិយាយលេងទេណាគឺជាពាក្យដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទ្រង់សម្ដែងនៅក្នុងសតិប្បដ្ឋានសូត្រត្រង់ពាក្យថាអន្តមសោ Is there anyone who can meditate in the toilet, please? ពីណាអាចទៅចម្រើនសតិប្បដ្ឋាននៅក្នុងបន្ទប់ទឹកអាចទៅបានណាអត់មានខុសនឹងធម៌ទេ Yes, good. Like a Chinese guy yesterday, you know. We need to do it because Buddha is very practical, very compassionate, very much loving energy that shares. Even in the toilet, you can do this meditation. How nice it is and how wonderful. យើងមើលមកព្រះអង្គទ្រង់មានករណាទីគុណបណ្ណាសំបីតែក្នុងបន្ទប់ទឹកក៏ព្រះអង្គអនុញ្ញាតឲ្យយើងធ្វើសតិប្បដ្ឋានបានដែរហើយលើកពាក្យដូចជាឧចារៈបាសាវកម្មមេនេះសម្បជានការីហោតិ I repeat very often when I say this. This is not my philosophy. The Buddha himself gives us instructions even in the toilet. I feel the Buddha's compassion with my mind, my heart. How compassionate Buddha is. យើងដល់ពេលយើងមើលឃើញចំណុចទាំងអស់ហ្នឹងបានដឹងគុណរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដែលព្រះអង្គប្រកបដោយមហាករុណាទីគុណនឹងដ៏ក្រៃលែង You understand?
So when you do this, even in the toilet, you are with the Buddha, you are with the Dharma, and also you are in Sangha who teaches this way to do it. អញ្ចឹងសូម្បីតែនៅក្នុង toilet ណាក្នុងបន្ទប់ទឹកក៏យើងមានគុណពុទ្ធពធព្រះសង្ឃនៅក្នុងនឹងដែរព្រោះមេរៀនហ្នឹងគឺព្រះពុទ្ធអ្នកប្រាប់ហើយធម៌ហ្នឹងគឺធម៌ដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គអ្នករកឃើញហើយអ្នកដែលបើកបង្ហាញរបស់យើងហ្នឹងគឺព្រះសង្ឃអញ្ចឹងគឺមានទាំងពុទ្ធគុណធម្មគុណសង្ឃគុណនៅក្នុងនឹងស្រេច So triple gems, deep retina always with you. It protects you, and you feel protected by the deep retina. នឹងហើយដែលគេហៅថាព្រះរតនត្រ័យការពារយើងនោះថែរក្សាយើងហើយយើងក៏ជាអ្នកថែរក្សាព្រះរតនត្រ័យវិញដែរ Now, this is the modern science and Buddha science together. Now I'm going to classify in Kaya Nupassana. There are 6 chapters in the Kaya Nupassana. អាត្មាភាពនឹងបង្រៀនអំពីបាសនានៅក្នុងកាយានុបស្សនានឹងមាន6 បព្វ Kaya Nupassana here 6 Anapana Papa, the session of a breathing, Iriyapata Papa, the session of matter, Sampajana Papa, the session of a detailed manner, and a Patikula Manasikara Papa, session of wise attention on food, Dhatu Manasikara, session of wise attention on the elements, the 4 elements, you know that, Patavi, Tejo, Abo, Vayo. ចឹងក្នុងបព្វទាំង6មានអាណាបានសតិបព្វសតិកំណត់ដឹងដង្ហើមចេញចូលអិរិយាបថបព្វសតិកំណត់ដឹងអិរិយាបថហើយសម្បជានបព្វគឺសតិកំណត់ដឹងនៅសម្បជានៈណាហើយបដិកោលមនសិការៈបព្វបព្វដែលកំណត់ដឹងនៅធតុមនសិការៈ បដិកោលមនសិការៈនិងធាតុមនសិការៈបព្វ Navasivitika Manipapa, session of 9 sets of cemetery or graveyard. នឹងចឹងបព្វទាំងអស់បព្វហ្នឹងភាសាបាលីភាសាខ្មែរថាបរិឆេទមកវគ្គ This will be explained gradually in these 7 days retreat, okay? ហើយលោកនឹងបញ្យល់មួយទៅតាមលំដាប់ So let us stop here and we should do together for 50-minute meditation, sitting meditation. Okay. ចឹងយើងសាធុ It's really sadhu or លោកថាសាធុមែនតើណាទេ Okay ចឹងអង្គុយ5 10នាទីតបមកបែកគ្នាសម្រាប់ have that knowledge. When you pay attention to it, is not empty result. The brain changed. You can imagine that it encourages you to do more strongly. So your mind is not connected with the Ekan Samaya. Your mind is connected with the Ima Samay Samaye. ចិត្តរបស់យើងកុំបដោតទៅលើថាសម័យពុទ្ធកាលគេធ្វើអញ្ចឹងតែម្យ៉ាងគឺបដោតទៅលើថាឥឡូវនេះគេត្រូវធ្វើអញ្ចឹងសម័យឥឡូវនេះ And when you are walking, be very much mindful because of the weather is too hot on the ground. Okay. ចឹងដល់ម៉ោងហើយហើយញញឹមបន្តដំណើរបប្រតិបត្តិបន្តទៅទៀតជាពិសេសពេលចង្ក្រមហ្នឹងសូមឲ្យចង្ក្រមដោយមានសតិហើយប្រយ័ត្នប្រយែងដោយសារខែក្តៅអាចចង្ក្រមប៉ះពាល់សុខភាពដែរចឹង
nhìn nhung bẹp về trường ngày chẳng tới nè Also, when you come out, go in, come in, please be mindful because inside you feel cool and outside hot. And sometimes it can affect the brain. ok nhìn nhung trên chỗ là miền sạch group pê hay bạn bắt hay bà sân nơi không bán còn nơi không tới của cài ai cái nào chứ When I was in Yangon, the same temperature in Yangon, my people always bring a glass of water before I come out of the car. How they take care of it. Good enough. They, particularly because I'm the teacher. So they just come with the water bottle, came to me and please stay there and drink this and come out. okay It's really mindful. okay Let's do this because I'm worried this morning one man is fall down. You better? lúc ta lại đua được bánh thu nữa Is he better? thu rồi câu mình về I was a little unhappy this morning because we do walking that he falls down. ok chẳng nhìn nhung So be mindful to live happily. ok mình sẽ tại group pê And also when you stand up, please be mindful again because as soon as you stand up, you feel a little bit dizzy. chẳng nhìn nhung to hay là có sầm ra trong còng bán nơi khang trái miền phê xịa miền trôi mà đo mà nẹp tới cái đo phê xịa cái chun mà nè mà cao nó chọn nhâm pi cao ở đấy thay em đi tới tại có cạo tầm đó ở cao tầm muôi chẳng gì chẳng á rồi bà ca ngày mấy năm ba bà ca nói chẳng hạn bài nâng bên đây tha đua hôm mán mà chẳng ai và nhôm lưu tim muốn ập trái mà vô thay em màu cầm oi vô cho làm tháo cái lại cái oi cầm nọt oi nhâm tập bên đó thưa vô cho làm đấy mẹ oi nhâm cứ dưỡng đăng riêng cai bao dưỡng nằm rơi ca và mán vô bên đằng tây tại đua lưu tim mua rồi đã cái phong pi ai bục như đấy chẳng thay ban nhìn đúng đấy của dương chia sẻ được nên nè là học tới cá chờ nè là tới cá tịch gì chẳng tới tam nữa giờ cũng bao giờ làm tha cái lại anh bỏ bài ở nhắm tiết ok chẳng phải cho mẹ nó po đi